Pakchangmani khorang no nai tongnai khajani takhoktai bukhukchong norokni bagui tini ang tei kaisa ketal bithini video ang tubui phai tongo abo wngkha holongsa khamani je swtui khogo holongsa khamani holongsa khagadi hingkha chwng aboni yakni bahai khe yoknai holongsa khagadi hingkha saimano abo belai kheno uanama singsa tei abono bithi chawi hambui manya hingkhe operation rok khlaina nango tei operation rok bo khlaina thangkha chini kwbangma khoros tongo aboni bagui kwbangma tabuk chini takhok bukhuk rok baksa holongsa tongui bo operation khlai maya tei bithi chana muchungbo bithi sai maya wngui kwbangma langma ariwi tongmani rok tongo aboni bagui no phaidi tini ang norokno o ketal bithi ketal video no ang norokni bagui uansugui ang tui phai tongkha abo wngkha abo hai norok aboni bagui o video ni puilansi paithak jora nai tongdi kaham khe ang norokni bagui tabuk kok kwbang sayawi bahai khlaiwi bithi swnamnai tei tamno chanai ang norokno saikhe abo wngkha iko bo hai norok o mangpili o nugui mankha obo wngkha laifang norok jotono sai mano tipra rok laifang sini ya kebo kwrwi tei laifang bebak jaga no manthogo laifang wngkha abo chini swtui khogo holongsa khagadi hingkha o laifang ni simi chwng bithi swnambui chwng obo bai khlaiwi chwng hamnani lama tongo norok o laifang no naidi o laifang no tamo ma khlainai chwng oboni sorbot khlaiwi chwng manui laifang simia aboni logi teibo tongnai tei kubuni rokbo tamokhe laifang to chwng bebak jaga no manthogo tei laifang no chwng belai khe mui bo thokjago chini tipra rok laifang kodok laifang mosteng laifang awandro laifang chakhwi tei bodre pod kwbangma panda kotor kotor rogo chwng laifang mui rok swnambui chwng chalaimani chini tipra rokni abo kaisa belai kheno loi tongo hage phadi o kwbang sayawi chwng laifang no bahai khe sorbot khlainai chwng naini rereno laifang ni logi nangnai jami iko obo tabuk norok nukmankha na obo bo jami kaisa o jami laifang no chikon chikon khe rawi abono sugui aboni bwtui sebui kariwi sakenai tei o jaga o jami bwtui bo chwng lunai hingkhe jami bwtui bai laifang ni bwtui rwngsa khlai sapului tei aro jaga o nini nangmaswk som kisa riwi abo haikhe kothok khlaiwi sorbot khlaiwi chwng salbrum brum funani swkang sarikphango kapsa chwng manui haikhe nwngwi salbrum brum obo haikhe nwngwi tongkha hingkhai rwk rwk khlaiwi chini swtui khogo je holong khamani a holong rwk rwk khlaiwi chamte chamte aroni kurukte kurukte kurugwi swtui baksa khlaiwi bo nongkhorwi painai sal kolokma nangnai aboni bagui holong tongmo no kotor wngtongkha hingkhai sal kwbang nangnai holong tongmo no hadrop chengrop chikonte rok hingkhai to dakteri o hambui manano hinui ang kha khlaio haikhe video nai tongnai ra ani khajani takhoktai bukhukchung norok tini ni simi yang yang uansukyawi nai holong tongkhari hingkhe holong tongo hinui sai mankhari hingkhe norok o laifang no sorbot khlaiwi nwngdi laifang bai jamani sorbot khlaiwi nwngdi haikhe nini swtui khogo swtui lambo je holong khawi tongmani abo doctor ni hamnai haikhe tini bagui aswkno paithak jora nai tongmani bagui belai belai kheno hambai tei subscribe khlai redi।